Mali, mewn bar twy mi'n bore teg eistedd ais. Wedi deuddeg, parhau o nes, drwy'r prynhawn i eistedd yno'n ddistawn mwynhau, dros fel lemonêd wrth gael hoi ac wrth glywed sŵn dibaid beirniaid o'r bar. Gwyr llog y geiriau lliwgar yn seadu yn siwdaidd, heb hwmor, yn ropor braidd. Dyrnaid o ôl fodernwyr, a bors yr ôl farcsiaeth ddur, a ffwr o ôl strwythuriaid ar led yn hyfed mewn haid, gan ddadlau am oriau maith mewn hyddysg ymenyddiaeth, yn groch ac mewn geiriau o damfanion mwyaf hynod a throion theoriau rhyfedd llen, fel perfedd llan. Hydferwn os y dafarn hon, meddwair ac adnyddio. Troes trafod yn dafodi, a lleb i gwarineb gri. Geiriau llym wedi pum peint, a chwffio wedi chwffeint. Cymru un strab cynhennus ei huno, drwy bwyntio bus at ŵr ifanc, reit ryfedd od ei wisg, a llwyd ei wer, a gweiddodd gan gyhoeddi. Rhyw ddiawl o fardd, wela fi, un o hyrddod blin barddas. A'i campau mawr, cwmpa mas, anhyddysg gynganeddwyr, cywyddlyd, cysetlyd, sir, mae bwrlwm ei rhigwm rhwym, heb gynildeb, gan eildwym, yn angau i glistiau'n gwlad, yn ddadwrdd o draddodiad. Tawodd, a gweiddodd y gyr, un amen, fel ymynwyr, gŵr ifanc a grafodd ei ben, roeddent wrth ei bodd yn ei wawdio, Codau. Ni welwyd un llipryn llai i faint, trans gwbryn ei fod mwy nag esgyr mewn gwasgod brom, ond llefarau yn braf, yn Sion Kent o'i sŵn cyntaf, a thyngain boeth ei anger, ond nid yw'n gaeth, nid yw'n gerdd. Byr bardd yn bwrw'r byrddau o ddeg tan chotri ddau, a tharanau athroniaeth ar gywydd yn gelfydd gaeth. Rhydd yn wir yw'n henger ni, Rhyddid sy'n canu drwyddi, ddim ni yn ein cerddi caeth, yn hawlio ymreolaeth, ei sain parhaus yw'n parhad, geiriau rhydd ein gwareiddiad. Chwi fyrnau sych o feirniaid, heb gerddi ond poeri paid. Nid oes yn bod o'r modiaeth, all ddyfalu eich malu maeth. Wyn gwan sy'n dilyn mewn gyr ofer lwybrau fer librwyr a'i brefi dewr a'r brofol beirdd esgus, ffiantus, ffôl ôl bobl ich heb wybod ffaith anghymledd beth yw bod dim ond rhyw ôl fodoli yn chwerw am na chenw chi yn gaeth i'ch damcaniaethau a yfed chwi bryfed rai y chwain Fe'ch rhybuddiaf chwi, ymaith yn awr cyn i mi i'r eigion eich hyrryddion haid yn gig moch i gymychiau. Oedodd, ar barman sydyn i fi'n ddi gofynodd hyn. Ti heno, clywaist heno o ddau a fi'n dadlau do. Er mwyn dadmer ei cweryl, pan a dy farn a ddau. Tebais unai, tybed ei doeth fydda hynny dwed. Fy mrawd, am nad wyf mor hi, na Nid oedd am feirniadu, i mi byddai'n ffwlbri ffôl. Fi yw'r henw'r cyfrinio, fi erioed yn rhodion frau yn eodledd ein hawdlau. Mwydro bant am dorri bedd a rwdlan am fy rhoedledd. Hyd fo oes, fy nhynged fi, dweud fel ein a diflannu. Ar wyf yn mynd i brofi hynny nawr,